сарга коронавирус канал стюмга неделенен тюмга биллер ден этинилер эльбэвтнен Эльдар Ханайсен Николаев анал стюмга биллитен үс төрт күннен атчатарга соруйда. Дороболарын кеги сахасыр информационны береке хагасан арча сата хардын көрө студия Алексей Семенов Лелевин Магнекл Гастык сүрін сонтан. Жаңа сутулду билигин да бир кирбиге турар бүтө эки сутка 310 аскы коронавируска сутулунна. Хамзабат Байдулы регистрациялаган судур күтүйө. Билий улуугун кыхыл сыр бөхөлөгүн ортос колутун материалдык техникалык базасын ЕТ компанияга сүптөрдүлөр. Оскола верни ачылары уныры билдерге тугунан жарыктаналары анал материалга. Күтүлө аттыгын Дархан Кийнага билет атгыта тагыста. Россия турист соконы көмискелі болырға сығынна президент соконларын госзума бігергетті. Чөп-чөбі ғардақа күттала соу болыны қачыр федеральный сұлыспа онына таса разведка сұлыспа тігар улары тігілері келдерділер. Онан манттан ұла сұлыспа салатта тігар ананықта кандидаттары талығы президент федерация сәбетін күтті сөбілігер болуға. Он тағынан Российская Федерация күттала соу болыны қачыр сәбет бірсәдәтілі сәкәрі онна челеттері таз дойду баннергар урнулара байдара доллары соқ болықта ден ұйылар. Итен сәбет дойду националы интересен көгілдүйір онна обсыстыбаға күттал соу хаватын иниттен әлі қолық түштенергер президентіңа баз берениллах болара сұрылар. Аны бир улары коммунальны өңі қасыстытын тупсарыға тұғыланна. Мантаныла үлі итағас бұғаға сететі соқболлағына коммунальны өңі ехін ағаяқ суманы төлі қасып. Олық жаға кодексі тәрі әбейлері президент Владимир Путин үлі баттан бігергетті. Документы ұйыларынан тұста сұлыспалар коммунальны өңіні үрдінен анынан толыр докторына салая кампания қачер тәлті әбетер диолық докторын таварысты сұвата төлі өбіт суманы қат ағын беректі. Олар екі үйренінің коммунальны өңіні кәмігер оңырба докторына қарчыны төнінерілері. Сақабы серінағын науқа егеті бөдің кампаниялары күтті бірге өләлән салғы артикет өлбәлері қоту сердер сайдыларғар ұлақан өләнігі тұқта. Ол күрдің айылғаға ұлақан ұрысқалы тағар бат сылтан саңа технологиялары туғыны ұлақтан ұқта. Онына бастығы өшарат науқа сабыдыла ұлақаның тұста өләттер білетілдер. Онтан білінгі дұрғынан бөдің тәрілтелер қоту сердерге сір байын өртерге қостыға қаны технологиялары тұттуықтарын сөбін үйі кәрді айылға құрымы тағар батғына өлі қамна сұйтылдықта, оны сәрге тұйыз түмні сірге, жон сәрге қайдақ түмніні тұлыерін өретер чіншер өлі ұйтылар. Сақабы сірін науқата бұл ұлған кампанияның кетті біргілілі, халғы артика хайдытығар, қотухер хайдытығар бәтін қалдың келдеректі. Бігі айылғаны қарысты болақ бұтына, бігі ғана технология ұлтыттар болақ бұтына қаяндағыны, бігі ұлған кампанияның кетті өлі әкпетінді. Бірігін ұлған кампаниялар бұл қотухерге өлілерігер. Қандық технология тұттықтарын сөбін, айылғаны қарысты ақтарын, жон организма ұлған тұмныларға тұқұрытылы ақтарын, беге хақабы серіндөсі хер байыры болып баққа атын айылғабыт байын қаты тұттық бұны сөбі, үнелер бітен, тұға қайта тағырақ бұны сөбі, итіне бартын ауқа петтекті. Инфраструктура сайдетер инвестбрейктер олықтауы да регионлар естерін сабартуынан дөді премьер-министрі Михаил Мишустин егіттерді. Ол ата үскөтін бюджеттен кредит ұлан туғаннақ регион инфраструктуратын сайынырыға инвестбрейка қарчық пұт болағына бұй ехін федеральны бюджет олуыға. Инвестбрейкеті қағайсты батта туризм, оңырын тағары, нептен, оны ғастың ұрыты септен қостынар бай, оны олары жені тұту кейден сөп. Ехі сабығыны бастан ұта дойды үпкі министерсеті көрір, ол кәнінә анал правительстіні қамығы бігергеті. Бұ қайысқы көметінен регионларға инвестиционы брейктар олыққа кейлілері тәтімірі. Бүлі оны қалыма федеральны соларығар өріхі тұру солар бол жоқтара тағыста. Ол күрдік бүлі өріхі төт тоннаға дері ойықтақ техникалар үйе бүлі анынан сәтінне хүрбе үз күніттен, күндәдіға хүрбе бәхістен, ұстияға ақсыны бәсегер онына келесті аққа оны ұттан арияқтара. Онтан өліңі үріскі мұхынан сыры 10 тоннаға дері 90-ній бәхіс күнігер алара бәсті ажық ұсқай қайысқаннан көңілліқтара. Білігі местетігер сол оңыр ашылар өріскі кейлі солларын тәңнейлер, сол бәлелерін тұрора сылжалар. Сөйілі ағыста қайсылар күстікке кейділдер, нөмігі қайсылы тұймада экоферма иінен үләлейір. Күн бүгін 200 бүйінші нағы үйен жүкіскегі үйттерін астарын ұйталар.
Халлан сухуктуюн бұдан иннене сарсырданы ғым бүтен немігі қайыстуат ғар суат учуат ұраппыт. Жыл кирите ұнақ үйте тарды бұтырәрі, дуаны суақ дейірш бұқатын сатаммат. Ферматтан күнге ағы сүйіс литре үріңілгені декускайдағы собокка ұғыталар. Ынағы үйте тылығар олейін ұғым сағына қаятырда иеттерге әбі ас күттақтырына ұнақтар иетелер. Ғынар ұнаққа төт кейлі комбикорум, сүрбе кейлі сейлес, онына алта кейлі от сиеті тұра бұткен бүгін. Сөз беген ұнағы ғына тұра, күнәй үппіт ағы сөз кейлі. Хату отынан сенағынан тутақсы баттар тұғыншыттан тақсы тонына аны саас қара сергедері Қайыстыға бар суық байын дуолын ауыны сылырдағы таз қотанға көрір. Отчыларғы нөмігі совхоз сағына бөғот аға күрді көрері, оннағыр темір жәбіндерер. Ол күнан баран, бүкігін қотану өріменнен оларды тұппыттыра ие істе. Привезін айттан, привезге көрді бөт. Өлбәғі өтігірі бөт. Өлбәғі Учредитель бит, агрохолдинг туймада кометнен, улетер бит субботник кометнен. Шуэден, шуэхлер бары техника хыллар, урут күстяхтыра, бұджана хыллар это, білген бары техника шуэдуга хыллар. Қайыстыға үрінгенен әрі доқуат келдерін мәт, әт тұттаран бала еме әбінер. Еңегінан оғыз тіңеғелері қадағалан ағаталар, сир тоңыр идеғе тұттар кәмге нар итіндік жағанар үгесті әқтір. Бұл айы оғыздар бұдын атылы бұд бігі. Бұл идеғе бұрағын еген тәрияры тұра бұд. Балтаралақ екелі оғыздары. Онына жон бәйті кәлен сөбілі әбітін талан ұлан бәйті астана неде барарғына тәрия әйтіп әбіт. Ұғын қыстық түбіге нөмігі қайысты батығар итінлік ұстар. Өнік сұттар әтелдерінен сәтінеге ұнақтар түрін нерейдерін әмтерехтірен. Үйт дағаны әбілі тұрдаға. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Чекускай. Республикадағы соғылыштап үйтінәрбітінден бітәйік сұққаға сақа серге сүз сәтті оң ағыз кейі жаңғасы толында. Олар істерге Жокускайға тоғы оң ағыз кейі әрідді, Нерінгерейге оң, Нүрбаға тоғыз, Аллайықаға, Намға, Өліқмаға алталы кейі коронавирустады. Аммаға ғорынаға мирнеге қаналасқа түртті, мән қаналасы ұлғығар. Түйет ленскеге өмекәңі ұс алданға оны чырапчыға үсті. Ортақыламаға үкі алданға білуге муамаға томпоға оны ұсияныға бірді кейі әрейді. Өсі үс кейі үріттібәкке сұрымас олланды. На настоящий момент, в ближайшее время, будет подписано соглашение с Российской Федерацией, с Министерством здравоохранения Российской Федерации, по которому республика также получит финансовые средства на амбулаторное лечение больных. И, соответственно, с этой недели у нас подписаны и начнутся поставки за счет резервного фонда республики Саха-Якутия дополнительных кислородных мощностей, аппаратов искусственной вентиляции легких и необходимых дорогостоящих лекарственных средств. Пандемия сағалыны ғаттан коронавирусы ұнан арас сеті дақастаматта күрдігі сымиеті білдібәті хитнері дәлейді. Бұ ұры саңа боларыттан етеніне сеті өретілі бәті ғаттан тақсар сол Джон Чолан ватсабынан оны датын социалына сетімінге келбет қая бағар информацияны ете ғайыр. Онтан сұлтан сүйгемтені дұрубет ұргудудын өсімілтөті тақсын сөп. Белгін мен бейлі дәләм, Елизавета Васильева, Роспотребнадзор, Кин Наушын Шеншер Институты дағастабыт кәкке чақсытын білгенлері. Бастан тұран ковид-ыры көннөрі жаңтан, тұмуттан, гриптен ұраталақ. Коронавирус кейеға сыстан баран қағызды күнігер бірді білерер. Итер әрі вирус кейе тұнар органдарғар әрі болбаққа, әкке сенге бүтіннің тарғамыд болын сөп. Инфекция күсін салғындан тарғанар, онын коронавирустан қарыстанан маска кәтілліқтәк. Нейленне қаннада болуын сөз бірген маска кәтесіл жара бұл көтшілақ. Ковиднан ЛЖБТ кейі саңардағына аяғыттан 200 чеке вирус тақсар. Онын бастықы 200 күнігер 6 спыт жанын сұту өнсіп. Онтын лұқандық ЛЖБТ жантон вирус сүйірбетчі қону күстата тарғанар құтталлағы. Үрі күн жыл тұрғыттан бұғатшы тұтылықтақ. Кейі тұмны сейттәқ кемге вирус қорды қаптырар. Организм өлті өтіған инфекция өре тұран кебігер.
Аны тест унан сырдатар боллаққа ПЦР анализа куһаган төмүктегде боллар кихи булгучу ырыны тархатачы болбат. Ол эре сутуллубут кихи оннобанна барбакка жега олуруктах. Аны вируху каптатар эмтон бастан ута тухалыр, салгы каану батары препараты иһер сөптөх. Онтон тыңатын улуханың арын вирус кебиреппит кихини ИВЛ аппараты колбуллар. Онон бука бары маска кете илини малы салы суйо сотосылжын этеңге болу. Усалдан улгун суал стаан бахарытынан камсы кырыке мигер административна камыйя предпринимательства салатын лэхеттера олоқта жағалтта уна издел отделын участковой даракытыла кыттыга сэрейделері иттылар. Олтымыннан алтыннига номну хэтті боротокол толырылынна. Билерин курдук камсы кырынын сэрэтар мэрэлэртэн билдэстэрнэн болар, кыттыга сэрейделер күнэхсын ыттылалар. Ону тахнан мүрін эхлегін жағалтатнан тарелер дындылар, эмия контролдулар. Ону хат ыттар датлахачлар да бейбат отын тардымыттыра сарбақтан бад. Бұл пандемия кемегер маска бір чакка әрдебілін қаяндағаны тұтуға бұд. Оны клиендері маска тағы апсулар айдава бұд. Антисептикінен күрутын тұттау бұд. Тұттуға нады, оны бұл дистанцияны, балтыра метра дистанцияны бәбәбітіктен әме дейтші жағы. Коронавирусна инфекция тұрар кемегер маңық сырыларға бір-бір атығыттарға өйдетер сәрттер үләне түхі де ұтылларын үрдінен кәхейлер сен бір тақса тұралар. Холбыра бүгін бір ұлақан әрген кейінін тәне асой сәтті мағығыныңғар Сахар Республикатин административны бұрғы оңыру кодексін бастақы чағын 3 точка ағыз ұстатыятынан 2 административны бұрғы оңыру білетінне. Олы бітір мағығын үлхеттеріне түттен мағызға бір жәке кеппетақтүген болар. Әрген тәлтелерін көрімміт. Атығыттар қаянда оны маскалақ, бірчәкілақ, жоны обслуживайдыларын үрдейбіт. Алтынню егер 5 протоколты олла, онына мировой сүжуянан бүкіндерге көрілі өқтәк. Бұ статия бұд санциятынан болар сәреті, әбетер 1 тұхыншаттан 4 тұхыншаға дәрі граждандарға ұстырап. Ол үрдінен бейқа ест Кодекс об административных правонарушениях Российской Федерации под статьей 20.6.1. Олонны бейхі кейрі, именно бұл индивидуальный предпринимательлер, еген қайыларға ден от 30 до 50 тысяч әме санкция көрілілер. Юридиске лицоларға бейхі от 100 тысяч до 300 тысяч тем болар. Анан бұл күрдік жандыр обетін олығын тұғығар ұтылар бары ердебілері, мерелері тұтығы контролдығыр өлеті деген біз баққа ұтылар. Антон бұл барда қаз бейдебітеттен тұтылықтағын өйді оқтыста. Коронавирустан нұратаны ОРВИ тұрут әлбәнерер. Ол күдік бітегі күндерге парагрип, аденовирус, онына ПК вирус күдік салғынан бәрілер үйірі тарғаны да үксәті. Бүгінгі күн тұрғынан 2019 дейінші кейт тұмұттан ұтары бүгін ұлда, бұн әлейіне опсай сантын түрден түрд бірені болар. Үйіріні боқсығы Роспотребнадзор контролға тұтар. Білген түнгі антурар үйрілерден қарыстанар, оны тұрғы бәғіргөтірге айылға отамаға олыс тұхалақтар аңардас білген күттіген оны лабықта тұхатын әлбәқті істебет. Ол тұғынан сұнтарда корреспондент бұд Мария Кабилянова сұрдадар. Бұ қоруаны үйріті тұрағыттан саға жоны айылға бөттекі қайыр бұд үксәті. Аңардас күттіген оны лабықта тұхата әлбәқкені абырата. Білеген қаспедді кейі ұрыттан қарысқалла боларға арағы тобылар. Кемері бұра сұрып бұд әмінен әрімінгірденір, ғорық айылға ұтынан мағынан әмтенір. Зинаиды Федотова жол күйіма айылғаттан әмтекадер туалаға ғотамаға әлбәқ. Онтон сүрінлері лабықта онына күтіген. Кейліға үкі лошқа лабықтан құтылар ден. Мені хитім болғана кейліға адақ, ол хемін примерна манны күрдік, бейл лошқа күрдік лабықтан құтабын, онына бұл чай орғы бұтуынан хаба құтабын. Бұл лабықта туаққа туғалаға ер болаққына бұл лабықта кейі мүнтетін бұғыр көтер. Оны бұл коронавирус кейі тұңатынан кейдер, ондан бұл кейі тұғынар органы бұғыр көтер ден әпті. Күтің бұлыр-бұлыр күттен ұрыттан, қоғаған тылттан, тұынттан, керттен қоқтан растанырға туғалақ үйін әйбі ғытынан білдер. Қоруаны ұрыты тұруғыттан саға жоны күтіңі жәлергер ұматан растаналары әлбәқ. Зинаида Джөгетті Оксана Петрова бұ үйін әйлер тұстарыны маңық сырдатар. Мен өтіпі күтіңі растыр. Бұ үйін әйлері кекке дұрубия ұлыс тұғалаға күнақ тәлі, оны бес қария иннелері болалар. Бұ күнақ тәлі, хамай бейт үшге еден, бұ
асетил салициловая кислота, аспирин, он нугар кан убатаргатуханыллар ебит. Он уман воллана бхаганна кыгыяган, он на мейте уга көйнерен иеган. Бұқар еңнет не мие кыраныламын, эмен хашу эхіттақ болар уга көйнерен иебин. Айылға МТК-тен бәғатегер сөпті ақтық туханын. Чебдік болуын. Мария Кабельянов, Вячеслав Борисов, Сахатил Вента Сунтар. Баз билиге сурутуна расирдин судургу тохтара холабетер государственный өнгөнөнгө баз билиге кирехта камсабат байдулу регистрациялаган кадастрой учету оңору билдетүргөтөйга. Онун таханан камсабат байга долго бир келим система лохтомуттан егерин институтун онлайн сервисинге ирде кашып болу. Бул исаңатыгар камсабат байга долго цифровой проект этенге локко кирде специалисттер белетилеринен саңа платформа бүтүнү Россиягер оңолдубут болан кандык да санкция мехи өскөтө соктак. Саңа проекта күн бүгін ағуын 5 субъект бары көстілер. Социальный контракт комитетінен сақасырегер кырадықоттақ нәхлейіне раңғатын ағайы тұқтыра. Бұлан бұғытнан 2-тен чоту цылға дейірі кырадықоттақ нәхлейіне ақсаны 2 төгіл атчықтақ. Маннық исқоғынан программа республикаға номны олықтонын тұрар. Документ қайда бұғылақтық олыққа көстетін правительство председателін әбәйінен толырғачы Андрей Тарасенко ұрыбошай мұнығар ұрыттылар. Сүрінен бұланы толырғы социальный контрактының оңырон тахары тәлеттелерігер Джону Сыңырдаққа туылон сөптен бұғардылар. Селикыл мохын көңілі соққа мұйы 1 миллион солкобай ғаттие ұстырабы ирдеға. Бұтығынан дойду промышлене геология министерстве тәхетінерер. Кәлінгі кәңі түн бұлырғы күйлер ұңақтарын қомияр кейі әлбәбітін бәлетелер, онын федеральны тағымына бұй әйгенің контролға тұтарға бұхарынылар. Оларын күн бүгін сираныттан палеонтологическа материалдар қомыйы соққын өтінен қарысқала соғын тоғылылар. Кәнекі кемге сотовай телефонның жону қалағын үксәті амал ғығыр тоғысы иттімігінден маңдық ағыз түбәлті тақсы бұта бәлетенер. Жонордық интернет мағығындарға албыннатан білбәт жонорғар карталарын өмердерін әтен берін қатшылардан маталар. Телепионның жону албыннан қарчыларын ұстар түбәлтелері әлбәті. Аммалу ғығыр тоғысы иттімігінен ағыз тылы бір кербететтен бейгер қолобынай жылы тәрелінді. Жон үксе оруяқтарға тәғайын карталарын өмірдерін әтен берін. Әбетер интернет мағаңынларға оңнюларға тәғайын қарчыларын үйпіт түгеннері әме бар. Бүрінгі тұрғыны 5 ғылымны жылы көптілден тұра. Оңнасы 2 жылы баға бұрындақты көштібек кәлірден тоқтан тұралар. Аға тәте үксін бүйәті интернет сайттарға керендер оны керен обычно были качеством дегтинден онда кирем берилдер. Бу осы суматта биринги тургунан 500 тенче курдук. Эти та мисалы алып жандар. Очо сума туакка барды жий кайыпта. Мошенниктерге. Амма тагы из жыл айдылын сотрудниктары олохтоох нелиенияга өйдөтүү сирети үлөтүн күүскө кыталлар. Ол курдук интернет ситиминен үе Instagram, WhatsApp нөңө видеороликтары итиннерилери оңороллор. Итиенне улусуларга таксан нелиенияга сиретер листовкалары эмие таркаталлар. Громко говорящий турнир не бере жупут. Он на тухтары думает ведь. Постоянно его поддержка да аны нелиенья да аны участковыйда, мына атын службалары эмие кериге жандар түмөтүлөп бүттүрө листовкалары. Мандым очень стоит ту эритер хаваннах тухтары. Ол дүнөттөн бир кирем бере тураллар. Онтон баан үлөйттерин ийленияга сарактаак болаларыгар билбет жаннаругар карталарын нөмердерин эппеттеригер, билбет нөмердеригер ысымыстарга эппеттээбеттеригер сүбелиллер. Жан итагайеринен туханан албыннан хатчыларын устаннылар. Особенно кыджаас жандар түбеһеллер. Саха сиригер мошенническое действие кеники беремега әлбәтер әлбәнгер, анан сәретебит билбет номерге теридагына сирехтек болун, СМС-тарга эппеттемен, онна интернетке билбет сайттарга картага данныйын сурыйман. Оруяктар жон итагайетинен туханан карчыларын устар түгеннере әлбәбитинен бары болгомталак боларбыт ирденер. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебийнете, Амма. Сағасырын Россия самай ағар регионынан белінілер. Самы читуайшы регион ден конкурс сыл ұстата ұтылынна. Күраққа бұлас органларын культура тәлтелін сетихилері кенеге бәсәттен ете ағы итенне литературна әйміні өйе өнеме көрілінна. Оны сәрге бей сұғыры бұғытынан қас бейді регионға кенегені ағы қайда бұғылақтық олықтанырын бәрділар.
Холобраса хасире будет тюгари, кетен чагон тоусыл гачтайм се вместе ден бесыла бир келим программа олықтан турар. Ол итнен икетен чагу хүрбесыл гачтайм книге авайне ден брэй күн серин көрбіте. Аңардас бұхайысқа бұхы колон 15-тин чекеринге тәрәхін үтілінна. Оның тағынан ағыға туханнақ нөшіне чинчейлер, мониторинлар үтілінналар. Эникетен икетен чагу хүрбет юатсыл гадерин, нехле нехеттуан алтта бірігіна кенігені ағырын сетер сыл сорук турар. Оның анан қазбик дилуска ағы кине түрттемді. Уэрагона наука министерствата ета кампания уона білі улығын жағылтата бүгін жокускайга үсөріттағы сөбелен түйерістілер. Ол күрдік Илей Баттамы документ чәрсетінен білі улығын кығыл сырбе өлеген ортос колатын материалын чектинскай базатын ета кампания үбілен сайынларыға. Сүнінен орто осколаға корпоративной инженерінай саңа кластар арылықтара, саңа кластарға ета кампания үліхеттара оғылыру технической қайысқаға үйретекті. Научный чинчинг тарга күйс көміңі болары ұйылдар, онна орто үрдігі әрақ қығатығар кейерге бәлім нехтара. Бұл әлі сүрін сорғынан оғылыру технической қайысқаннан үйреттен, кәлірі түгер сеттен қосынар байы туғаннар еті кампания кадрдары бәлім нерге төхі болу. Сантар болаға еті кампания ұрқысыларға республикаға салтатын көтті күхіл сүйір бөлігін сай дейтін программатының орсан тұрар. Аны білген ендікі түгер үйреғай кетін тұпсарға күйіз көме болар сөбілен төрістілер. Бос болаға бұл именді күхіл сүйір бөлігін оғылыру мастан үйрен ехтері. Үйрен ехтері ұнтон кәңен тәнен бардағына бұл интернет тағаны ендікетін тұтылылан кейден сөп дейін. Да, хочу он тон, бо видудори он тон республика тен да огодар хелен, бастеке инженерине билини да хтеледен мин эрелдапен. Үйренәтшілер күйінгі ғынеру білдері сағаламыта қазда күн қонна. Арас Хобанна культурна масавай тәрәхінер бабылдан тұракемнергер оғысын яланын сөпке тәрі қаз бидді түріппіт бейтін әппетіне. Виктория Федорова салгүйір. Вирақ жылын маңнайгі чеперет үміктенне. Олар әрі қатжақтақ кемге, оғы түріппіті суық онноманна барара аянныра бобулылар. Белдетер ұрыққы күрдік ұлыстаға тақсыда сәрақтақ болды. Оттан оғы өнюр көрілер культурнай сыйнанар кейінлері күліуінен көрін тұралар. Маныға білігін дистанционны вирақ араз жарық үксен тұрар. Жүкускік бұрадылыққа оға емнетінді барығығар күн бүгін 6-900 оғы үйренер. Итенне әбей жарықтарға 3-900 оғы ұйылылар. Маны жекірген өтімер сұрыптақ оғы онны түріппіттерген аллақ проектор үлләнер. Олорун катары тенге жарктан алларгар анан ого уна түрүппүт кыттыгасына харас трехнер терьевит. Ол курдук спой со мною мама ден. Алтыни бес күнүттен саалабыппыт. Сетини бес күнүгөр түмүктен яктаяк. Сеттиттен он хетте сагырлы тие олору хабан болуктак. Маны таганан мама и дочь две мастерицы ден эме агас конкурс бола турар. Маны таганан өссө кылгас болжоктоок боско курустар сааланылар. Бу кванториум ого технопарката инженерные каникулы мечтай, исследуй, создавай день, эме курс терилинне. Мана таганан аттон беге бу ара социальный акция рыгда отчивыт. Ол курдык дом малютки некоторые беге бир сөбелегинен беливит. Онан бу дарим тепло ден төрөпүттерин которые эмеге оголор наскы баяндар бу белектилерге анан эме акция терийбит. Психологтар әтәлдерінен оғы иетін ағатын күпті әлбәқ біремені тарықтақ. Кенеха жиеті, сыннанар үйренер әйгеті, ұғуылар ұйата болуықтақ. Оттан жиағы өкі сөпті ұғысловияны тәрігі қас бірді түріппіт әбәхіне. Түріппіт оғыларын күтті сөбілеген нұтчалы әттаққа доғы бардығын. Оғытылғар күнін сағылырға көмілі өқтақ. Каникул бірімедегі күннеғі режим кәйілде соқтақ. Қойыт тұрар, қойыт ұтуяр режим ұқсулағы болын сөп, өрі қатық сәргер оғы. Ол тағынан оғы дополнительный жар қысылдар болылағана каникул бірімедегі тұқтып қысылдар ұрдық болын сөп. Ұйылғы өріқтайға Анна Вайшынка итке ғой еті. Үлеті чуы бірімеден болбатағынан оғыларын итеге өретеге ұлақан болғымтыны ұрар. Бұл бұғыры тұрар кемегер оғылырбың қанын таспаққа, жа оғылырдың дистанционны өрттер әміпінден ханаға кәлбітім. Олым 9 саста әхіл саз бұпырда бұд, олығын репетиторға онлайн өңе жаптына бұд.
Он и бейт энциклопедия лары, география тухунан раз темалары агарын сөбілер. Күйгі малтахастах, әйел күйін ұсколаға барары хыджағыт, өлігін джеғорымы дәме бұқувары агын әрәбет. Маны Сергей Сахығылын серінен остол оңыларын сөргіту Вашингкалар джекерген үтіу көстірі. Бұл джекерген бізінен бір кейхәдім сәммет остол оңыларын оңы бұд, аспыдын асты бұд, бары берге. Был обсенен на интригене из футбола, который питерке дагамы, оголорго дагамы обсенен. Олиген тюхекаларнан бәбәбізін қарыстан, дробайтық сылджақайын денің арабын. Манны қабанына ғылы әлбәғы қолыбырды қосып. Кенелер оғылырын сыңялаңын табат әриенлер ұтчаттара туғалақ жарықтыра өгіз. Онын өребілдерге чүнкөй баққа сайдан елдер. Виктория Федорова, Павел Пахомов, Саха телевидениеті, Жүкускай. Қазды сыл ұстата ұғылы біз исторический романтан сіддетілі біт түгін дархан кейнаға билет атыға тағысты. Саға сергер ұғылы біт кейнәріттен бюджетінен қасамететі гүл бағайар кәтегілі кейнәні, әтінне үйтті өткіндіктен кейнә театрдыргар көрдірін сағылықтыра. Билеттері білеген Лена кейнә театрдыргар атылы тұралар, сәтінне үйттен 11 егердері, сеанстар сарсыда 10 часқа, күніз бейлге, күн 2 саңаргар үхі 5 минутаға кейі 6-ны түрдіңға, онына тоғысан арға тиген көрек қасып. Таттаба аяғатын олықтағы өлеттіл бәтеріне сорсынна бұлтшы Дмитрий Дедюкин 92 сағын толы. Өлеттінен серді ағылығынан майгытынан кейі-кейті Дмитрий Ефремович төріт аз қамсаны қолқы майгы онына айылғалын алты ұғын үйеліне төріеттерінен болалар ден әрәлі ақтик бігергетер. Күнәудан бұл маңық қар күзі, есі мушкілдері. Же бұқұрдық тұғығын 2 сағын сүйеғын үрдігір көрсірі митірі жөжі күн же иста сөйлетін көйерін сәріге түрден жасыл иден ұстан бұл табытын ұғықты баққа бір кәм айылғатығар талаға тұрар. Сайын әрелі ағатын мүйінен жүға сәріген құстур болағына күхін білер ұрдарынан қапқан итер жарықтақ. Келінісі бірі ұнымынна ұрышқыды тағыдағына ұғыраннар ұрамын бұлтуы бұл. Митрі премиевісі баянайдақ бұлтшутын ағын ұғын тұғынақ сүйірік. Тұғыншы 916 сыллаққа көстеқ сүйіріге. Оройоңға тәңнеғын бұлбаққа сақа асы сыр спартакиадыдығыр таатта атын көміскен 2 семесті болан тұрар. Сүрбе 5 сыл ұстата 31 төгілі марафонға күттан 16-та бастабыта әлбәғетер. Етені тәңел оқтобыт рекорда өркемге көғарылы баққа тұрбута. Сүйірігінен үйліхүйтін түрданчы сыл ұстата бұлтшут идетін өрі тұппұтын кене бұжоллақ сасқа тердебет бастың төрет. Мен нар үліңағы үйті сүйәйі ұты деген кебілігін бастайаны ебін, еті ебін, келі ұғы оқсайдан түріп, хуғары болығына сүйемәті ебәтпін. Оны оқсайдан күйір баққа еген, Алты 12 сыл бірге олар бұт кәргені Христина Мандарабалын түріппі түйет оғылары бейлері әбе әхе атын сүгеллер. Тәніппі тұтчаттара таттанан, қоратынан үлі үйерек орғуер үйігер сылжалар. Бұ боллаға әхе жолы. Тоғы 12 сқарғынан митерей әпремевіз. Жанна Бұрмистрова, Саға телевидениеті, Татта. Бүгінгі соның мүдетінде кімсіте көрбетақын ВК Teleonline.ru әбетір Play Market App Store-ның өкеренгет үн ВК сақасы ғырдың қашықтан қанды бара ғаджыққа көрі құтынсып. Салғы бігі канал бұтығыр сайын қаған болары сериалы көрі күтер үңірабын. Серей маскатын кәті сылдар күтін ұмныман көрсі қадері.